Croeso unwaith eto i Lolfa fi a diolch am ymuno â'r sesiwn. Heddi ni'n mynd i ganolbwyntio ar y penôl. Ni'n ishte yno digon nag 'yn ni? Reit, ni'n mynd i ddechrau wrth wneud squats. Na i ddangos i chi gyda'r gader a heb y gader. Nawr ten, ni moyn dydi'r coese tymed bach ar led, gyda'r trad a'r pengliniau yn gwynebu tymed bach mas. Ni moyn cadw'r cefn yn syth, cyhyrau'r bol yn dynn. Iawn, na i ddangos i chi heb y gader gynta, lawr a nôl lan, lawr a nôl lan, gan wneud yn siŵr bod chi ddim yn pwyso ymlaen wrth bod chi'n wneud y symudiad. Nawr gyda'r gader, sy'n mynd i roi bach o hyder i chi, chi'n gallu jyst gafael y gader, unwaith eto, mynd lawr a nôl lan. Cerwch chi mor isel a beth sy'n gyffyrddus i chi, iawn? So wna i ddangos i chi deg gyda'r gader a deg heb, a newch chi be chi'n twmlo sy'n iawn i chi. Reit, newn ni deg eto i ddechrau. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn chi. Na i ddangos i chi heb y gader nawr. Iawn. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, 9 a deg. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesaf ni'n mynd i wneud, gan ddefnyddio'r gader, coesau gyda'i gilydd yma bach mwy nawr, y corff yn syth fel arfer, newch yn siŵr bod chi ddim yn plygu eisiau ymlaen. Fi moyn i chi wneud un cos yn syth ac ymestyn e nôl. Ac wrth bod chi'n ymestyn e nôl, fi moyn i chi Tynhau'r cyhyrau y penôl, iawn? Felly, ymestyn nôl, tynhau'r cyhyrau, a nôl i'r man cychwyn. Newn ni deg ar un cos a deg ar y gos arall. Bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn. Na troi bod chi'n gallu gweld fi'r ochr yma. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, 8, 9 a deg. Da iawn. Reit, y symudiad ola ni'n mynd i wneud yw unwaith eto sefyll yn syth. Newch yn siŵr bod chi ddim yn plygu'r ochr nes ymlaen. Fi moyn chi jyst codi'r gos i un ochr o lychel a chi'n gallu a nôl lawr. Mae yna dueddiad i blygu i un ochr, ond newch yn siŵr bod chi'n cadw'r corff yna yn syth yr holl amser. Deg ar un cos, deg ar y gos arall. Bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, 8, 9 a deg. Da iawn. A droi bod chi'n gallu gweld fi'r ochr yma. Iawn. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw a deg. A dyna ni, fi'n siŵr bod chi'n teimlo hwnna nawr. Mae'r sesiwn wedi gorffen, gobeithio bod chi wedi mwynhau, a cofiwch os chi moyn neud rhein unwaith eto, chi gallu recordio nhw a neud nhw unrhyw bryd mae'n siwtio chi. Wela i chi eto cyn bo hir gobeithio, cymerwch ofal.